Tere, hea köögisõber! Mina olen Arvo Kassin. Tore, et tulid minu kodusesse kööki minuga koos valmistama head, huvitavat ja maitsvat toitu. Täna kutsun ma teid oma kööki ja teeme Urve Kikkase retsepti järgi memme õuna pannkooke. Siin on mul võetud 2 muna, keefiiri, 3,5 detsiliitrit. Jahu on võetud 2,5 detsiliitrit. Küpsetuspulbrit, 1 teelisuga täis. Soola on näppu otsaga. Suhkrut, 1 supilõske täis. Kaneeli on 0,5 teelisuga täis. Ja muidugi 2 õuna. Siin me loppime munad ära. Siis lisame keefiri, jahu segu, õunatükikesed ja kaneeli. Õunad ma koorin ja peenestan väikesteks kuubikuteks. Lisan talle kaneeli ja sisse õunasegule pärast kõik kokku. Nii, siin kõigepealt me segame kuivained ära, nagu ikka kõik sõelale. Suhkru ka ei pea sõeluma küll, aga üks võime ka nii panna, üks kõik vahet üle. Kõik läheb läbi sõela. Nii. Ja nüüd ma segan nad kõik ilusti ära. Ja nüüd ma võtan siin munad. Munad võib lahti siia. Lõen need propid lahti. Siin ma lisan siis selle keefiri. Ja vähemal jahusegu. See võib panna ka selle kaneeli. Ja lisame need munad ja läheb praadimiseks. Ja läheb lusikaga, paneme siis lusika suurused seda segu ja raeme pannil. Laseme natuke seista nüüd ja jahul natukene tõmbuda. Me kohe ei jätka küpsetama 50 minutit. Ja kui vaja, siis paneme kas vett juurde või siis, kui liiga vedel, võib panna ka natuke jahu. Aga üldse ei ole midagi vaja.
Nyt tästä seisoo. 10 minuutin kestää tänne tekemään. Pann on tulel, õli ma kallasin ka. Ja õlitemperatuur peaks vaatama, kas see tikk hakkab juba. Jaa, tikk näete juba, mullid on ümber tikku. Järelikult on juba, õli on õige kuumusega. Nüüd ma võtan seda tainast lusikaga. Ja üritan panna neid siia pannile. Saaks siin panna, et ei tilgutaks. Ja siin nii mõne minuti pärast peaks need asjad, et kohvid juba ilusaks. Loo natuke veel. Ja. Siin on väiksed mullikased, näed, tuleb juba üles. Järgelikult võib juba keerata. No. Ja, lõhna tuleb. Siin ei tohi kaua mõkkutada, näed, et muudu läheb tumedaks. Ja nii edasi, niimoodi te kõik. Tule võib väiksemaks keerata, et rahulikult. Nii. Sest muidu jääb keskelt nagu tooreks, kui ta pealt fruunistab ära ja keskelt ei saa. Tuleb alati natuke, kui õli jääb väheks, tuleb alati õli juurde panna. Sest muidu ta läheb liiga fruuniks, näed, see ongi nüüd juba päris ilus. Selle ma võtan ära. Ja. Kallame natukene õli veel ja. Pann on tuline. Väga kohevad pehmed. Kaneeli ja room. Need üksikult, need sellised, mis enne tulid, need tuleb ära võtta, muidu need hakkavad kõrbema. Siin oleks hea, kui midagi isegi alla põnda, et ta ei tilluks sinna. Nüüd niimoodi. See on ka üks variant, et siis ei tilguta. Siin minu kookid on siis valmis memme õuna pannkookid. Hea tisu. Maitse on igatas hea ja lõhm on kaneeli lõhm õuna maitse. Väga hea. Memme õuna pannkookid on siis valmis hea tisu. Võime süüa sõunamoosiga, hapukoorega.